Hello, insung mite ho. Jingkah pha. Sonneo hi ajou jou sei jin a YouTube channel report na bolpeh ute. YouTube a lut utin search chunglanga. ATM channel viewer jouse kahin lemsoh kei uvin. Chinkholam Kaose business bolnu hi nasatah in Pathen in asumol phauvin, tulai tah hin ajumna le aminsetna hin van ahol in ahi. Hichun hiche ho tobanga kivenbitna ding le ajum huhna teitei ding hin tuhin bol thei chan le lunggel thei chan angaito in policy ajat jat akheng in. Hiche a Kaose business bol, atil abul a pat na Siva le Koubrun a foundation ahung phudoh pi, hiche GMFDI huhdohna ding hin ama hin policy le jat chom chom ahin mangcha jing in. Khatvei le underground, ipi ground, ipi background jouse amangcha jing in. Khatvei le aleitol a mitcho Albaiti Pugimlou kiti ho hi lhasetna thu maichanga ahin neisah kit jin. Khatvei le TC Network channel ahin mangcha kit jin. Ahinla aboncha in Pathen asuhjum peh jing in ahi. Underground a kisonna jong Pathen zero asuhlhah peh in. Chuteng tahle leitol a Tibukimlou amanchah ho jong Pathen in zero bol asuhlhah peh kit jin. Khatvei teng le hitichun TC Network channel kisan jong ahin manchah ahile Pathen in galjona eipe thotho uvin ahi. Hichun ama ding hin lampi upai dang umpon. Hia chu tua hi abol thei sun, nasatah a kichat pen le aning kital pen ATM channel jumna le molphona achan jingna, hiche channel Pathen loupi kiphondohna, Pathen thuhing jing kipanna, hiche channel athuh lal pen hi nasatah attack a dou ding agu in, aleitol a thil ahou Kaose ahousah ho sese khangdong tamtah atildoh kit in, hiche channel hi report bol a suhmangsah tei ding ti hi tua hi alungtup ahi. Hia chu kasopite ho, hiche leitol Kaose ho hin hiche channel ahin suhmangsah uva natoh ding agot pen u hi tunia viewer le subscriber hon ikijosah diu ham? Hiche changcha khat thil ahou ho jeh a igamsung pumpiu ibuisah uva ATM channel kisan itohkhahsah diu ham? Tunia subscriber, viewer jouse na angsung uva Pakai mina kahin temna ahiuve. Hiche thil ahou mi dudah lou, mi tanang sese, Pathen thu ia gel lou a, Pathen thu chutpha ho loi sese, hiche ATM channel dousahna dinga ikijosah uva ahile, amaho mitmo hipon, eiho mitmo ahi ti hi tunia kaseidoh nom ahi. Hia chu Pathen thu ngaisanga, Pathen o ja thei a, thudih thutah ja a, thilha le Pathen kichen tah ahi khatna, thil ahouna kidah thua, Pathen thu choisang jing hon tuni hiche channel hi nasatah in Pakai minin vengbit hitiuvin, hiche channel a video ho hi like, share, subscribe button ho bol leu hen, content ho chu YouTube algorithm a YouTube te in kichen tah a satisfactory mark detection nei uvin tin, chuteng tahle amaho thil ahou mi khat le mi ni ham khat in report abol meimei jeh a hiche channel chu danger na a kona imacha atohkhah lou ding ahi ti chu tunia kahin seinom ahi. Hichun tuni hin subscriber le viewer jousen panla hitiuvin, hiche thil ahou ho loi hi nasatah in kijosah po hitiuvin, ikijosah khah diu va ahile eiho mitmo hi kha thei ahi e, Pathen isuhmol pho thei u ahi. Tunia Pathen loupina kiphonna ding le Pathen thu idop sang u, khovah loupi tah chu acham a a-em jeng jung theina dingin, hiche thil ahou ho gutuh sem ho jeh in nang le kei in kijosahna neipo hitiuve ti chu Pakai mina kahin temna ahiuve. Amaho banga lungthim se kenga hitobang tah a hi thil kiti hi setna bol ding kihi hen lang hile, amaho sanga jong setna tamtah ibol thei u ahi. Ahinla tunin amaho lungthim set tobangin eihon lungthim se ikeng nom pouvin, hilai muna ithuphon hi thutah ahin, thil ahou ho kiti chu Pathen thu mangcha kisusal in jou kiti imacha umpon ahi. Tunia thil angol a ngol jeh uva chu jou kisei dan a ahet khah jeh uva chu hiche channel hi athu a din ji la helou, athu a kivenbit ji la helou. Hitia chu lungthim set keng puma thil gilou tahtah le engset husa a na atoh got u ahin. Hichu Pathen jong lunglhai pontin, ahoupau thil apu jing jong lunglhai pontin, ahivang amaho chu highest moral conduct nei dan a kigel kit u ahi. Hitobang tah chu adinmun jong kihet theilou mihem ngan ahi jeh u chun, tunin Pathen mihon amaho lungthim set bang lungthim set gel da phat tadih hitiuvin. Amavang Pakai jal a ipankhom nau vetsah hitiuvin. Hiche channel hi nasatah a nang le kei in abitna dia mopohna inei u ahin, like button meh hitiuvin. Chuteng le chun YouTube algorithm a satisfactory detection um tei teng tahle channel chu huibit ding ahi ti kaseidoh nom ahi e. Hichun kasopite ho, tunia ani ngaiya, Chuteng tah le hiche channel hin jona subscribe bol jouse in, ilungthim uva Pathen in eihoupi soh kei u hen. Panpina tamtah kangeh poi. Ahinla, hicheho tobanga lungthim setah a, ipi ham, opponent a kona setna hung ho hi, doudal khom hite uve, ti bou seh seh chu kahin ngeh ahi e. Nei subscribe peh uvin, nei share peh uvin ti jong kati poi. Ahinla, Pathen thu nangaina theina, thutah namu theina pen chu, ipi ham khat beh chu nabol thei ahile, like button beh chu nei meh peh uvin ti chu Pakai mina kahin temnau ahi. Hiche thilha ho loi hi, thilha ho ahin, Diabol in apaichat ve ngen ahiuvin. Hia chu thilha ho ti lheh ahi, amaho hin jat chom chom a, thu a la din thei talou jeh u. Thu a, thutah a la kibulphuna a dinchah ding anei talou jeh uva chu physical assault, harassment, report kiti ho hi amaho dinga um, abol thei sun ahi. Hichu Chinkholam thilha ho nu in akaosi business venbitna dinga hinkho ahin manto peh dan chu ahin. Thingnoi jong kidoi tapon ama dingin, TC Network ho jong kidoi tapon, alei tula Mitcho Elbai Tibukim lo jong kidoi tapon. Akisonna jouse tunia Pathen in asuhmolpho pi ahitan, vannoi mi tamtah a eodoh lou ho jong ahung eodoh soh gam tan, Chinkholam kiti nu hi ajumna van ahol cheh, ahol cheh ahi. Hia chu tua hi ama hi ijat kisei jongle, alupna mun, atouna mun, agina mun a hi noptah bu jong aneh thei lou ding, noptah jong imu thei ding katahsan pon ahi. Hichan geiya chu Pathen in asuhmolpho ahitan, tua ban ahi ti thei ahile, ani veuvin. Ama kho a, hiche athilha ho na mun chu veuvin. Akinepna khu lhung lou hel ding ahitan. Hia chu Pathen in chomlou kah a, asuhmolpho thotho. Asot e ati lai chan uva, amolpho nau sang cheh cheh ding ahi. Ahia chu, a pulpit a mun theng atina mun uva hung dingdoh tasun khu, mingol pao a pao ngen ahitauvin, Pathen thu suse ding ngen, thilha khat joh chu Pathen in amanchah ahi ti khat seidohna teitei dinga Pathen thu heikoi gam mihem ngen ahiuva. Thilha seh seh gelna dinga khu Pathen thu simgu ngen ahitauvin. Hitobang mihem chu ilah uva um in, Pakai lunglhaina maicham hilou hel ahi. Hitobang chu Pathen in molpho lou a koi lou hel ding ahin. Hia chu kasopite ho, Pathen thu ingaisah uva, thutah ingaisah uva le, hiche ATM channel a panpina neokhat Pakai mina kahin thum chu abonchan ana gelkhom hite ti chu katepna nom ahi. Pathen in abonchan eiumpi tahen lang, next video tah in damsel kit tahite uve.